Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat arong along an Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nanghumri vektha pusi Tapat arong arat atum pen kachiningri pon. Sangpi Serdihun Teronpi achor lapen asomar atum aphan hithi along dawai kenangpidunji pu barphlot pen pini anta hem kacheledet ajok asomar lapen achor atum kemanghu phrong. Bokajan angkang along sitame non abangke dengue keso ingdang bom tanglo. Dhansiri along sitame Karbi Kurusar Chingrum Amei KKC angdeng pho mahang kethek arni ketalon dunji aphan chesik chedang pon bomdo. Non birta angton pen langpon-ik sinang. West Karbi Anglong pen Meghalaya dui ahoi Tapat arong along kedamtang Paipai niphai 24 arni Langpangrap chomang atum pen todam paksi labangso Karbi arong along tengkheng damdutsi don thom ahem ke mekai pipon choklo. Lapu-anchot kalilangsi Meghalaya chomang atum pen sitame Karbi Anglong arlo nanglut chok pensi thengpi aklim ke-epon lapu ke suri kep sose alongle an abangke thengpi aklim epondetlo. Lapu-an chomang atum asai klempondet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kangsam duri mane ketheklongle asonsi chemandetlang. Non amat anta Tapat arong havar arat atum abangke kangchir kelang-it mekkri meklang kephere kethirik pen loksi jo padap jo parni sitame pathe angpangtin pon nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso havar nanghumri vektha pusi Sorgiri Gaonbura lapen rong arat atum pen mekkri meklang pen chiningri pedopon. Lapen local MAC mate EM Rina Terangpi Amreng constituency angkang along sitame alangli labangso havar kesung keboi kerat atum aphan ke batai sinat ta nanghumri ban avelang. Lasi un pulotangte batai isi bak ke vangra nangchihumri tha pusi labangso havar arat atum pen chiningri pon. Kedamtang Chithi niphai 1 arni West Karbi Anglong Congress abitung atum pen Tapat arong arat atum kesung keboi adim aklong an palidamsi bidi suri lapen aning pathe pon tekang. Homkram pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Meji kethak meji aphan itum raikom saiki methang volunteer atum chebise, non amat ke lasonsi dobomlang. Setame penap penap abangke nelitum checharun-e, lasi nanglitum lahai nelitum duty kedo atum aphan setame masap sap sup sup nangkamathadunji aphansi nelitum rong ahin pen neli rong asar pen nangchiningri ro, neli lamthe aphansi. Local achomang atum kevang pen tong kekai ma mate Meghalaya pensi vang ma labang clear. Lake nelitum kachini ateng te local atum klemkle chomang amiskran pona. Ahoklo lake, ako Tapat asor ta methang methang ahem me chikai pu yok ta ave. Pen angbong ta kachiyok atum ave. Lapen la, labang. Ke. Helo, chomang atum pen ke jirpo me seta, labangso jirpo keme ke nanglitum aning arlo chibiri. Kaike ta chiri unai. Athe ilitum chinidaklo. Lahui arnisi malom thengpi nangke-e lake Karbi Anglong arlo bi nonsi alanglitum nang-elo. Seta alanglitum ke lupangap pu. Lupangap kali mate hadak ke. Lupangap kali, lasi bang alongle aphelang along ta methang ahavar ateng sikam damthai ba cherai damthai abang ke heno. Chomang pupe ba Karbi atum setame ha chomang arong do pote chomang ateng behave dun thek nai pen chomang atum ta pu do pulote alangtum ta netum ta pusi kereng pusi alongle phelang Karbi Anglong do pote ha ARO office amon chiklem amon dusmon ave netum. Malima. Lasi ha kecheng meta itum japi jahoi do. Lapen alanglitum pu mene Tapat ke netum ahavar pu. Lake absolutely. Batai lapuson border along kepho, mate ilitum adung arai arong along kepho. La-an akepho pen pusitame ilitum non neli pudamji abang ke non kachari ponbom BJP asorkar, mate ilitum Karbi Anglong along abang ke ari cholo CEM Tuliram Ronghang sir. Pusitame laso alam aputhak Karbi Anglong team atum laso alam aputhak alanglitum nangchari pon thekthe mate nangchingvai pon thekthedetlo ma, lamsam alanglitum en pon thekthedetlo ma laso alam. Lasi laso abang ke ilitum ning honduklo. Lasi ilitum ha 1952 aningkan laso ketok ateng pen, laso ateng pensi ilitum abang ke alanglitum aphan sitame ilitum pi thekthe lapen ke ilitum pusitame pi longle, itum athema ilitum alangtum along mate Chomang arong akedai atum ilitum a-Karbi atum kedo pusitame alangtum halaso atengsi ilitum aphanta akanghon akajinso lason atengsi dopon thek nangji. Lapen abangke ilitum along Karbi Anglong along ilitum ahoi adui along mate itum along nangkachejokdun achomang pusitame ilitum Karbi Anglong arat, itum Karbi Anglong ilitum sitame alangtum aphan sita kanghon doponlo. Ba ilitum kakanghon doponbomsi lapuson doponbom, rengdok rengni doponbom thekbomlo. Tame alanglitum abangke aning arlo anokso dokok ajoine ilitum ke arleng amat cherlengdeng. Arleng kethe atum anta cherlengdeng asonsi do-ikkoklo non pudam nang. Lasi mo pen pubomlo je ahoklo. Ilitum akesung along, Amreng a-constituency along sita ili jokle arleng kethe mate MAC, EM manlo. Jok man pusitame laso abang ilitum chematha aphrang nang, iphu tarlok along lut nang alang laso abang. Itum border, itum jongsi border along jongsi itum chekhangdun un-e, mate itum jongsi klemdun un-e, itum la-an chepekplotlo ponte labangke ilitum ke kevirlo itum Karbi. Arakung kedo atum abangke border adung kedo atum abangke ilitum ining kipungsi dokoklo non abangke. Alanglitum jongsi nangsaidun un-e pulote ilitum jat pen sitame ilitum chesongpon nangkokpo. Lalo neli ahin pudai me lasi neli. Nilip MAC constituency keparlopon angkang Koilamati pen Kahiluk kilometer 30 aphan susi dolang Kadom Ari Timung arong ahavar along Biren Hanse arong amekar Bhim Rongpi lapen alangli achor Serdhun Teronpi atum pen alanglitum kachepachor pensi non abangke osomar bangkethom an chepathiponlo. Bonsitame Bhim Rongpi lapen asopi akleng atum kesodet ajoksi Bhim Rongpi abang achor aphan sitame kedamtang Paipai niphai 29 arni Koilamati Irui pen arnisi Bhomti kecho ahithi along dovai kenamdunji aphan alangli chetoidunlo. Achor sangpi Serdhun Teronpi sitame adap porphai 7 apor malom pen hithi along dovai kenamdunji aphan pu barlo. Laso dovai kenamdunji aphan barphlot pen pini arni anta chithi niphai 1 arni ta hem an chelilamdedetlo. Bonsitame labangso dovai ke rong asor atum arideng si lodunplotlo. Bhim Rongpi pen sitame ahem asor abang hem kecheliledet ajoksi rongber rongthak, jirpo jirpi, donrap atum along anta chibirtalaplo. Bonsitame achor aphan abangke chethekpon longledetlo. Asor amen ke Serdihun Teronpi. Alangtum osomar bang ko-an? Osomar bangkethom. Bangkethom dei. Nangli hem asor mentu pen o hem pen kebarjui ke? Neli hem asor ke Morbar arni pen bojar duntha pu pen damjui pen non anta vang-e la. Te bojar kedun kopi asai do si nangtum hem pen ketoilo? Hem neli ajo osomar ta solaplo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma an ta chodun un-e pi nangke arloso akibi aklengsi abang ta an chon-e. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apot hadak poisa ridunra hangdamra dovai nangripidun tha, nangnampidun tha. Lasi ne dam un-edetlo, dovai namdun rai pen vangjuinoi pulo, chotoidunlo. Amat dovai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Nangleledet. Nanglitum birta ba kiri aphan nangtum klemlo ma? Hem isi puriar angbong ta. Hem isi puriar angbong ta dak lom tebok terai ke si birta laplo ke theklongle. Terai an ke theklongledet. Theklongle. Alanglitum asobar non mai keso an chun-e set anpinlo. Si kelangji aphan hospital alongsi non selang ponbomlo. Lapuson kesungdet keboidet ahut sitame osomar atum ke mekkri meklang pensi apei mate sarpi abang mentusi kechevangji ma pusi tovar chelang pronglo. Lasi asomar atum aphan kanghon kangjinso lapen ahemsor Bhim Rongpi aphan kanghon kangjinso kedo pen puthot hem chevang pen kebochirap petji aphansi achor pen choningri pon. Lapen labangso Sangpi Serdihun Teronpi aphan jongsi komane abangphu bangphi atum ketheklok pulo tangte contact number 6000094391 along birta vektha pusi achor pen choningri pon. Neli ahin pen abang ke non ke kechoningri dunji hemsor aphan choningri abang ke osomar ta keso. Pomat aduk dovai vailo, anke hala kebi abang ke ansose pusita apei aphan kechingtung arta langpo. Lasi osomar atum ta apei aphan kechingtung hangjulo lasi. Neli kechoningri dunji abang ke nahok le do pusitame mane chevang hem chevang oi. Mane ning ke-oi ta kali pen, ning kethi pen kali pen, alang aning samjin pen hem chevang juinoi pusi neli ahin pen ke choningri dunlo. Te labangso kepalong aphan kiri kacherap dunji aphan nanglitum DSA atum aphan nangtum birta pima? Neli laso DS KSA, KSA atum. KSA atum aphan abang ke birta pidam longlo. Pidam longlo de. Lasi KSA asong atum anta nangcherap nangchetudunpo pusi neliphan abang nangpu nangchak dun. Te la nangtum la erui rui ni aphrang nangtum hem isi pinanso angbong kachebohong lason alam do ma? Nelitum la erui rui ni angbong pusita kachebohong kachingchek ke ave. Ave dia. Nelitum klemrap damrap ning kachingsam do. Oh, acha, acha. Sok. Longri arlo dengue achitim kechek pen ahirgang tangrak akeso kelong pen sitame pirthe adang along sitame monit kethi aphai nangbat bom tanglo. Lapen ke hospital alongsi kechelang sitame chejangdun cheset anpinlo. Lasonsi Bokajan ahavar along sitame bangso akeso arnivang sitame nangkangdangpik asonsi thekpon longlo. Lasonsi Arogya Multi Special Hospital Bokajan along pen sitame se kechelang atum arnivangsi bangphli bangpho aphai atum abangke labangso keso kachelong atum dolo. Bangso hospital along se kelangpon kemesen ajok pen dengue keso atum kechelang dam atum pen non amat ke inutnat ta apar kedam abang avelang. Lapen dengue keso kechelang atum ta keme pen puthot hem kechedam atum si ke-onglo puta doctor atum pen pachinipon. Dengue keso pen kosonsi kepajokpon nangjima lapen dengue keso kelonglo putangte prapjin pen se kechelang hem kechepon dap phrangji aphan sitame doctor atum pen pachinipon. Dengue cases যোৱা মোটামুটি 1-2 মাহৰ পৰা মানে খুব বেছি বাঢ়ি আছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট, ইভেন ডিমাপুৰ, অসমতো গোটেই অসম, নাগালেণ্ড, ডিমাপুৰৰ কেছো অহা হৈছে আমাৰ ইয়াত। তো আপোনাৰ মানে কেছ লোডটো খুব, সাধাৰণতে নৰ্মেল চিমটমছ লৈ আহে, যেনেকুৱা জ্বৰ, কাহ, চৰ্দি, এইবিলাক মায়েলজিয়া পেইন, মানে গোটেই গা বিষ। বহুত মানুহে এনেকুৱা ভাবে আৰু এইখিনি সাধাৰণ ফিভাৰ বুলি ফাৰ্মাচীৰ পৰা over the counter যোনটো টেবলেটছ অলপ লৈ খাই ভালো হৈছিলে। বাট ডেংগু ফিভাৰটো এতিয়া আউটব্ৰেক হিচাপে ধৰা হৈছে আমাৰ এই এৰিয়াটোত মোটামুটি, because case লোডটো বহুত হাই। আৰু সেইকাৰণে এতিয়া মানে আপোনাৰ ডেংগু ফিভাৰক আপুনি ইয়াত অলপ হালকাত ল'লে নহ'ব, মানুহবিলাকে অলপ ধ্যান দিব লাগিব আপোনাৰ, because manageable হয় বেমাৰটো। এনেকুৱা নহয় যে মানে একদম বহুত কষ্ট দিব আপোনাক, মেনেজেবল হয়, বাট আৰ্লি হেল্পটো, health care checkup, early ইণ্টাৰভেনশ্যনটো, early বস্তুটো হৈ গ'লে মানে আপোনাৰ অতি সোনকালে ভাল হয়, ঘৰত যাব আৰামছে, সুস্থ হয়। খুব বিশেষ হস্পিটেলাইজেশ্যনো নালাগিবও পাৰে। আনকি হস্পিটেলাইজেশ্যন লাগিব বুলি চবক এইটোও কথা নহয়, নালাগিব পাৰে যদি প্ৰপাৰ ট্ৰিটমেণ্ট হৈ যায়। তো আপোনাৰ পেচেণ্টে এতিয়া মানে হালকা পাতলা ঘৰত কাৰোবাৰ জ্বৰ আহিছে, গা বিষ আহিছে, অলপ অলপ মানে ঠাণ্ডা ঠাণ্ডা লাগি আছে গম পোৱা হ'লে এটা at least basic চেকআপৰ কাৰণে এটা ভাল ডক্টৰ এজনৰ ওচৰত এটা health care checkup, private hospital হওক, গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেল হওক, এখন কৰাই লৈ দৰকাৰী টেষ্টখিনি, মেলেৰিয়া হয়, ডেংগু হয়, টাইফয়েড বা বাকী যি সন্দেহজনক টেষ্ট আছে, চব কৰাই লৈ ক্লিয়াৰ হৈ যোৱাটো মানে ছাজেষ্টেবল আৰু মোৰ মতে। আৰু এইটো মানে বেছিক কৰাব লাগে চবে। আৰু যদি কিবা কাৰণত তাৰে মাজত ডেংগু পাই গৈছে, তেন্তে আৰু আৰ্লি ইণ্টাৰভেনশ্যন লগালগ ট্ৰিটমেণ্টটো ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে অতি সোনকালে ভালে হৈ যায়, বিশেষ একো নাই। এতিয়া ৰাইজে জনাকে মানে চিমটমসমূহ কেনেকুৱা অলপ জনাব নেকি? চিমটমছখিনি বেচিকেলি আপোনাৰ জেনেৰেল ফ্লু টাইপহে আপোনাৰ চিমটমছ আহিব। মায়েলজিয়াটো এটা কমন চিমটমছ থাকিব, ফিভাৰ থাকিব, অলপ অলপ লগত মানে উইকনেছ থাকিব, আৰু আপোনাৰ ব্ৰিডিং ডিফিকাল্টি বা আপোনাৰ চাইনোচাইটিছ টাইপে প্ৰেজেণ্টেশ্যন থাকে। খুব বিশেষ এক্সট্ৰিম প্ৰেজেণ্টেশ্যন দুই এটা হাই ৰিস্ক কেচেছ, যাৰ আগৰ পৰা আপোনাৰ মানে ব্লিডিং টেণ্ডেঞ্চি আছে, সেইবিলাক পেচেণ্টৰ অলপ bleeding, extra bleeding cheating লৈ কমপ্লেইনছ থাকে বা আৰু কিছুমান অসুবিধা থাকিব পাৰে। আদাৰৱাইজ বাকী মেজৰিটি কেচেছত normal viral flu যেনেকুৱা হয়, এনেকুৱা ধৰণৰ চিমটমে লৈ আহে মেক্সিমামে। কি কি মানে, হয়, হয়, এইটো খুব ভাল কথা সুধিলে আপুনি। মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি ট্ৰিটমেণ্টটোতো বাৰু ল'ব, কিন্তু first and foremost প্ৰিভেনশ্যনটো আৰু নিজৰ প্ৰটেকশ্যনটো। প্ৰিভেনশ্যন খালি আপুনি আপোনাৰ খালি নিজৰ প্ৰটেকশ্যনটোতো বাৰু আপোনাৰ নিজৰ প্ৰটেকশ্যন কৰিলে, প্ৰিভেনশ্যন কৰিলে আপুনি বেষ্ট হয় ছ'চাইটিৰ সুবিধা কৰি দিয়ে, আপুনি ছ'চাইটিৰ লাভ কৰি দিয়ে। মানে আপোনাৰ ঘৰৰ ওচৰে পাজৰে যিমান unwanted water logging জমা হৈ আছে, টায়াৰ চায়াৰ, টেংকি, ড্ৰাম, খালী কনষ্ট্ৰাকশ্যন চাইটছ, পানী জমা হৈ আছে, এইবিলাক চব ব্ৰিডিং চাইট হয় মস্কিটোৰ। এইবিলাকত আপুনি চব এম্পটি কৰাই, ড্ৰাইং কৰাই, ক্লিনিং কৰাই ৰেগুলাৰলি। দৰকাৰ হয় ক'ৰবাত আপোনাৰ ডাউট হৈছে বহুত বেছি মস্কিটো একুমুলেশ্যন আছে, আপুনি ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক মাতি ফগিং কৰাওক। ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে এম্পলি কৰি আছে ফগিং, য'ত য'ত সন্দেহ আছে সিহঁতি নিজে কৰি আছে, আপুনি মাতিলেতো আৰু সোনকালেহে কৰি দিব। সেইখিনি কৰাইলে আপুনি এটা তেতিয়া আপোনাৰ mosquito breeding sites কমাই দিলে আপুনি। তাৰপিছত আপুনি এতিয়া প্ৰটেকশ্যনৰ কথা আহিল। ঘৰত আপুনি ডেংগু মস্কিটোটো ডে ব্ৰিডাৰ হয়, ডে মানে ফিডাৰ হয়, আপোনাৰ দিনৰ বেলা কামোৰে বেছিভাগেই। তো আপুনি মানে যিমান পাৰে, মই চাওক এতিয়া ফুল শ্লিভ হাত পিন্ধি, গৰমতে পিন্ধি আছোঁ, because it is a protection. Full sleeve হাত, ফুল sleeve pant, half পেণ্টবিলাক কম ইউজ কৰক এতিয়া। এইবিলাক হ'লে আপোনাক বাইটটো কম হ'ব। দ্বিতীয়, তাৰপিছত mosquito net use কৰক, ঘৰত আপোনাৰ ৰিপেলেণ্ট চিপেলেণ্ট লগাই বহক যিমান পাৰে, ঘৰত প্ৰপাৰ লাইটিং, ঘৰত প্ৰপাৰ ক্লিনিং কৰি ৰাখক, যাতে ব্ৰিডিং কম হয়, ঘৰত মানে বাইট টাইট ফ্ৰিকুৱেঞ্চি কম হয়। এইখিনি কৰিলে আপুনি নিজৰ প্ৰটেকশ্যন প্লাছ ছ'চাইটিৰ প্ৰিভেনশ্যনো দুটা হৈ গ'ল আপোনাৰ মানে। সেইখিনি কেছ লোডে কমি যাব। কেছ লোড কমি গ'লে চবৰ কাৰণে ভাল আৰু এইটো বেষ্ট। আমাৰতো একজেক্ট ফিগাৰ ক'ব গ'লে বহুত বেছি হ'ব এতিয়া। On a daily basis আমি দুটা তিনিটা ডেংগু পেচেণ্ট পাই আছোঁ এতিয়া ডেইলি বেচিছত। Most likely exact number Oh, do, do, do. Neli mo asopo. Ne jo phli ne dolo. Me muchot mane la dengue keso abangke kacheparjan abang kaprek kaprek amatsi la blood kekom apot platelet kekom apot platelet pilo. Platelet pidet pen aphi ako non mane la chelar voi amatsi ka-improve ke dolo he. Puvoiphit sitame ako non anta mane chelang bomlang. Karbi Kurusar Chingrum Amei mate thek pen KKCA ingdeng pho mahang kethek arni Dhansiri MAC constituency keparlo pon Dillai Police Station keparlo pon Upper Dikrong open stage along sitame kepaman ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Non ke banghi Chithi niphai 15 lapen 16 nini apharman si Karbi Kurusar Chingrum Amei mahang kethek ingdeng pho talon ponpo. Labangso ingdeng pho Karbi Kurusar Chingrum Amei ketalon pon along sitame Karbi Anglong arat do-an sitame kecherak pachetudun petji aphan turikam atum pen choningri pon. Labangso kepachethak along pherangke amei along kangni pon labangke turikam ameiphu Buddho Teron, chunbang Lawrence Engleng, Upper Dikrong KKCA aro ameiphu Winis Teron, chunbang Sarsing Rongpi, Dillai Kro KKCA ameiphu Rajendro Bey, lapen ke turikam along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Lahenlo, nelitum non kevangji mate non nangkeleji niphai 16 Chiti achiklo KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan kepho, ningkan pho kepleng mate ningkan pho kechok, KKCA birth anniversary labangso Dikrong havar si talon ponpo. Lapen nelitum Tirikam Amei mate Dikrong havar amei lapen ke Dillai havar amei nelitum chingrum pen lapen KKCA tiripi atum pen chingvai chingsai si arni atarik hot ponsi pini pen kekim kerang pen kechenglok, adim kapangthai pen kechenglok pini pen pangcheng ponpo pusi nelitum chesik si nanglitum aphan nangchohanglo, media korte atum aphan pachethangji aphan. Athe labangso Kurusar Chingrum Amei mate Karbi anim rokom, ilitum Karbi nangkeplangcheng, nangkephicheng ke ilitum ajat adhorom pini pirthe along dopiklo sitame ili Karbi atum ke chokli chophijo pensi nangkemancheng apotsi labangso chokli chophijo sitame riksang nangji pu kamatha si nanglitum publicity mate kapachethangji aphan nanglitum aphan nangchohang iklo. Lapen labangso Chiti achiklo niphai 16 arni sitame labangso aprogram along anuttin Karbi solangdo arat, ilitum Karbi pu-an atum ke dhorom alam chipupe ra nim rokom plengvet nangji mate nim rokom ingtang nangji pu chematha pen adhorom chipupe ra labangso arni anuttin sitame nangkachetongdun petji aphan si chiningrilo. Lapen labangso aprogram arni sitame akehai mate ilitum kachinghon nei mate ilitum ning kachetheklong akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan si alangli labangso arni aman peng alangliphan si chohang ponlo lapen labangso amei along sitame alangliphan sitame nangkachetongdun vekji aphan si chiningrilo. Nelitum dak Dikrong havar pen sitame nelitum along nelitum dak nini aprogram doji. Phas arni abangke pathu parong ro padopo. Halaso pathu parong ro alongso arloso atum aphan sonni, sopinso atum sonni, sopinso atum abangke sining. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon iklo. Domi thakmi, kardom.